Bossu geng doaan lah, mudah-mudahan nyo salamat. Jo awak ka makan, jo awak ka dibali rokok. Ndak ado ciek lah dalam saku tu ah. Tiok ari barutang se ka kadai taruih. Woi, manga ko ah? Pakek darah anak ko yo. Mudonyo baru. Aden madang kalau tahu rumah malam, boleh turuik yang madang. Ang gilo ang main turuik, isi beko tambah nak tarimo ang beko. Nah, itulah nak. Tu apo mak nio lai? Ba, asalkan bisa bertahan saminik se kalian di dalam, apapun yang kalian minta, Bossu geng agiah. Ah, nio motor jadi, oto jadi. Atau kendaraan antik Bossu geng. Buek takana dek den, alah ado ang ka imbau dek Bossu geng. Satu den imbau doh. Nah, tak masuk WA kan? Ndak ado salah doh. Den mau gitu dang mah. Itulah, den lah paniang lo nak ado pitih den. Samo yo, den nak ado pitih tu, mangko den capek karajo dang ko mah. Ado panggilan salah doh, masuk ado noh. Ah, caro ya. Itulah dang. Aden madang kalau tahu rumah malam, boleh turuik yang madang. Ang gilo ang main turuik, isi beko tambah nak tarimo ang beko. Nah, gilo. Itulah nak ado. Turuik sila jaleh lu. Itulah, den lah paniang kapalo den, nak pitih beko ko mah. Kama den cari karajo lah. Iduik samakin lamo samakin payah. Nan pitih ko ndak yo doh. Karajo ndak yo dapek doh. Saminik sajo, Pak? Saminik sajo yang bisa kalian bertahan labiah dari 60 detik atau saminik, Bossu geng kabulkan apo nio kalian. Tu, kok kalah anggota Apak ko? Itu manang awak dah, Pak? Itulah pastinyo. Ha, nio kalian. Woi, manga ko ah? Pakek darah anak ko yo. Mudonyo baru. Cubolah pikia, dang. Jo awak ka makan, jo awak ka dibali rokok. Ndak ado ciek lah dalam saku tu ah. Tiok ari barutang se ka kadai taruih. Ndak ado ciek lah dek awak kini ko doh. Ndak ado karajo model ko, ka manga jadi urang lai ko. Ang kadang den mangecek ang diam se, buak. Lah model ko kahidupan ah. Hah. Ma paja tadi nyo? Alah 2 jam den mangecek dari tadi, ndak ado nan mandanga kiro doh. Ai, kama nyo tu? Bossu geng doaan lah, mudah-mudahan nyo salamat. A few moments later. Lah 5 minik mah, bertahan yo. Hei, ringan lawan kironyo. Ko lan serius kali lah ko dah. Ini apa, Pak? Ndak ado apa, Bos. Lah kalok jagoan ambo mah. Lah 20 tahun lah di siko, ndak ado yang bisa mangalahannyo doh. Ni aman sia, Pak? Ado salah ringan lawan dalam tu yo, Bos, ah. Ado salah ado, Bos. Aku paralu dilayan mah, apo nio awak? Nio motor? Ndak, ndak, ndak ado motor, Bos. Oto? Ndak, ndak. Atau ko kendaraan antik ambo? Ko mahal ko, ko? Ndak, ndak paralu itu, Bos. Atau apo nio lai? Ndak ado nio apo-apo, Bos. Aku pitih, ko harta kekayaan Bossu geng sa. Ndak, awak ndak butuh pitih, Bos, doh. Awak ndak butuh doh. Awak ndak paralu pitih, Bos, doh. Pitih ado, Bos. Ndak, ambiak lah. Ndak, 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 ndak. Atau apo nio awak lai? Ndak ado nio apo-apo doh, Bos. Awak nio ciek nyo, Bos. Tunjuakan ka awak, sia nan megang awak tadi, Bos. Tu apo awak nio lai? Jawab lah, kampret. Oh, jawab ya, Pak? Ini dah rekam, ya? Mundur kan? Action, dah. Tunggu, tunggu. Dah, mulai. Nggak apa-apa, motor lewat. Dah, dah, ya, ya, ya. Belum, belum, belum. Nak mulai lah. Action. Dah. Lah, kan. Ulang, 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 ulang. Iyo, Bang, dah. Lah. Sini dulu kau tarik biar lucu. Dah. Action, dah. Itulah, nak. Action. Buek takana den. Alun ni ado panggilan dari bos Sugeng lai, Dang. Ado tu. Action. Ndak baa, Pak? Ndak ado baa, Bos. Takalok jagoan ambo mah. Lah 20 tahun lah di siko kan, ado yang bisa mangalami ado. Aman se, Pak. Ado masalah ringan lawan dalam tu yo, Bos, ah. Ado masalah ado, Bos. Aku paralu dilayan apo nio, Wak? Nio motor? Ndak, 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 nio motor, Bos. Oto? Ndak, ndak. Atau ko